Республика Ил Дархана Егор Борисов бэҕэһээ суруналыыстары кытары көрүстэ. Бу күн республика салайааччытыгар барыта отуттан тахса араас хабааннаах ыйытыы киирдэ. Сиһилэ Александра Хлопкова кэпсиир. Суруналыыстары биир бастакынан правительство саҥа састааба интэриэһиргэттэ. Маныаха Егор Борисов улахан уларыйыы суох буолуо, правительство тутула оннунан хаалыа диэн эттэ. Маны тэҥэ суруналыыстар кэлэр сыллааҕы бюджеты чопчулаатылар. Россия бу күннэргэ үс сыллаах үбүлээһин сүрүн докумуонун ылыныахтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл судаарыстыба харчытын дефицита 400 миллиард эбит буоллаҕына, экспертэр эһиил бюджет тиийбэт чааһа 800 миллиард буолуо дииллэр. Бу бастатан туран, арҕааҥҥы дойдулар киллэрбит бобууларыттан Европа экономикатыттан тутулуктаныа. Субвенцияҕа олорор Саха сиригэр оччотугар хайдах буолуой? Биһиги сылгы сорукпут диэн Россия бюджетин оҥороругар сөптөөх сокуоннарга, сөптөөх стандартарга уонна сөптөөх методикаларга сөп түбэһиннэрэммит бэйэбит холобура үбүлээһиммитин көмүскүүр идэлээхпит. Ол ис хоһоон диэн холобура бу 2010 сылга биир миллиард 170 миллион сокуойдаах дотацияны ылабыт. Онтон мин Сочига артахпына сэрэппиттэрэ бу санкциялар күүппүттэринэн сибээстэн уларыйыылар киириэхтэрэ диэн. Ону мин саныырбар бу социальнай эйгэҕэ уонна ити бюджет эйгэтигэр үлэлиир холоро хайысхаларга үп-ас улаханнык күччү буолуо. Программаларга, российскай программаларга кыччаатахха сөп. Онтон биһи төһө кыалларынан бэйэ программаларбытын эмиэ бу Дальнай Восток хайдыытынан сибээстээн бу кини улаханнык күччү тирэҕирэн бүтүн көмүскээн Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар көмө оҥоһуллар, олорон бэйэ оҥорон таһаарытын көрдөрүүтэ элбээбэтин суруналыыстар бэлиэтээтилэр. Маныаха Егор Борисов өссө бу сайын тыа сирин олохтоохторо субсидияҕа үөрэнэн эрэллэрин туһунан эппитэ. Ону буоллаҕына бу биһиги тыа хаһаайыстыбата биһиги төһө продукцияны оҥорон таһаарарбытыттан, оҥорор продукциябыт хаачыстыбатыттан, онтон тутулуктааҕын хайдах эрэ умна быһыытыйдыбыт. Ол иһин Бу субсидия өйдөбүл дьону көрөн быһыынан термин быһыынан туттулларын тохтотуохпутун наада. Оттон ол үбүлээһин, өйөбүл боппуруостара эппитин курдук кыччаттара оһох өссө улаатыахтара. Онон те тыа сирин дьоно ити быыбар иннинэ кэссэммитин курдук ити уһуох буолар үһү, бу уһуох буолар үһү диэн өйдөбүллэри батын тохтотуохпутун наада. Барыта баар буолуоҕа. Туохха бэрэлэтиниэҕэ. Итиэннэ сыананы хонтуруоллааһын туһунан Ил Дархан эмиэ бэйэтин санаатын иһитиннэрдэ. Ынах үйэтигэр күүппүт сүүрбэт кыһыл буолла. Ол тухары государство быһаарыахтаах өйдөбүлтэн тэйдэхпинэ табыллар. Мин бэйэм аналатыыбар даҕаны этэн турабын, бу хаҥа дуоһунаска киирэрбиттэн этэн турабын. Аан бастаан ырынак сыанаһылар диэн өйдөбүлү Үһүрэхпинэн эппинэн онон атыылаппынан баардахпына ырынак диибит, атыылаппынан баардахпына государство көрүн диибит. Оннук табыллыбат табарыста. Маны тэҥэ Егор Борисов аһаҕас правительство үлэтэ нэһилиэнньэ санаатыгар туруорсуутугар олоҕуран үлэлиэн эттэ. Бүтүн Уһук Илин сайдыытыгар Саха сирэ суолтаны ыларынан дойду таһымыгар бу боппуруоска үлэлиэхпит диэн иһитиннэрдэ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.